Halo guys, kembali lagi. Kali ini saya akan mengupgrade mengupgrade RAM laptop Asus. RAM-nya saya beli online 4 GB 200.000. Nanti akan coba saya langsung pasang di laptop ini. RAM-nya ori tapi dari Cina ya, rakitan Cina. Langsung aja ya, belakang dulu kita buka. Balik lagi, sini dia ya, ini yang kita congkel, ini udah pecah-pecah, saya lepas kalian. Nah, ini agak kita paksa ya, di sini ya nyongkelnya ya. Sini kayak ada kliknya, klik, jadi harus agak kita paksa. Keliling, kita buka, tapi awas pelan-pelan, nanti di depan itu ada kabelnya ya. Nah, udah buka. Nah, ini ya, harus kalian lepas dulu nanti. Kita keluarkan. Nah, baru kita lepas. Kalau ini kita congkel, buka gini ya, nah, baru kita lepas. Nah, satu lagi, ada 3 ya, satu lagi yang ini. Oke. Nah, kalau 3 udah lepas, nah udah bisa kita ambil. Mau ditarik ini.
Ini guys, akhirnya sudah ketemu slotnya. Ini kita masukkan. Sebelum ke situ kita bersih dulu ya. Oke, setelah dibongkar tadi, nah ini intinya ya. Jadi di sini ada 2 slot, yang satu ini udah bawaan ya, 4GB. Nah ini yang saya beli tadi, yang tak tunjukin 4GB juga. Nah ini masangnya hati-hati guys, pastikan ini garisnya ini masuk. Kita dorong sedikit, nah agak miring gini ya posisinya ya. Nah baru kita tekan ke bawah biar ini yang pojok ini nanti ngunci. Nah ini sudah kepasang. Nah baru kita rakit lagi. Diingat-ingat jangan sampai lupa. Nih kanan kiri buka. Nah ini cabut. Nah oke. Oke. Yuk kita pasang lagi. Soket-soketnya jangan lupa. Oops. Iya kakak. Ke sana kakak, sana kakak. Ini apa? Bukan, ini bukan sampah. Sampah. Ya udah, sana masuk apa? Masukkan dulu posisinya ya, bro, jangan sampai terganjal-ganjal atau nggak bisa masuk. Nah, ototnya oke, bisa kita pasangi kembali.
Bisa tok. Bisa bongkar nggak bisa pasang. Hari ini jam mana? Dapet. Oke. Aduh. Oke, sudah semua. Tototnya kita pasang. Semoga nggak lupa ya. Ini yang pasti sini dulu. Jangan lupa soketnya tadi. Satu. Dorong tutup tes. Sip. Ya, masuk ini. Udah kunci. Udah, oke. Tinggal satu lagi. Oke, kita lanjut. Saya urutan tadi. Oke, kita kencangi. Kita pasang semua. Oke, langsung kita lihat hasilnya. DX Diak. Berapa RAM-nya? Kalau sudah 8 berarti sukses. Dan ternyata sudah 8 RAM-nya. Ya. Oke, berarti berhasil. Sekian dari saya. Semoga bisa membantu. Kalau ada pertanyaan silahkan komen di bawah. Jangan lupa subscribe, like. Terima kasih.